Достар, саламатсыздар ма? Видеоны қарамастан бұрын лайк басасыздар ма? Өтініш лайк бассаңыздар, мен қатты қуанам. Және осы видеоға подписка жасасаңыздар, қуанам. Подписаться басасыздар ма? Өтініш. Так, мен YouTube дедім, YouTube Go десең шықпайды бұл іште, Play Market-те. Сондықтан YouTube-тің өзіне таңдадым, сосын YouTube Go деген бар астында. Сосын YouTube Go-ды ашам. Так, YouTube Go-ды ашқаннан кейін міне қараңыздар, үстіне басам, мысалы Азия Бақай группасының, және ең аз трафик бойынша ортаңғы немесе высокое качество скачать басасыздар болды. Сосын скачать, мысалы қайсы, в общем, скачанның ішінде мыналар болады. Міне иә, скачание. Одан кейін сіз оны жан басып тұрып өшіріп тастай аласыз. Айтпақшы, галереяның ішінде болмайды. Так, осы интернетсіз қарауға болады. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Я YouTube-тың өзінде табылмаса, онда YouTube-тың астына, YouTube-тың өзінен похожий приложение дегенде здесь біліп жүремін жазамыз, лайк басамыз.